Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi reru la ka Gaza ku rhula ku kona minijere PhiLAni va dye makala kumbe xana ku kwata leswi swi landza ku va mutirhisi eka xiyenge xa mabulu xa Facebook loyi a tivekaka hi vito ra Nkanelo a naveleli minijere PhiLAni rifu leswi swi landza ku va hi siku ra 11 Nyenyanyana eka lembe ra 2023 hi pfuke hi kuma hungu ra leswaku muyimbeleri wa vunanga bya rap loyi a tivekaka hi vito ra AKA u hi siyile emisaveni naswona u baleseriwe hi xibalesa. Mutirhisi eka xiyenge xa mabulu xa Facebook u fike a vekela xitetasi eka xiyenge xa mabulu xa Facebook a tsala marito lama landzelaka: hambi a ku lo famba Papa Rhulani na PhiLAni, a ni pfumeli leswaku u kona munhu loyi a nga pfumela kumbe a nga tsakaka loko a naveleriwa rifu. Hi yo mhaka hi vona minijere PhiLAni va fika va dya makala kumbe xana ku kwata hi mhaka leyi. Va fike va angula va tsala leswi landzelaka, laha va nga rhanga hi ku hlamala kumbe ku tsemeka nhlana hi ku vona mahungu lama a ya va navelela rifu. Why ku nga rhangi kokwani wa wena wo kala na meno? Va nga heta na mavhilwa ya ti-wheelbarrow hi ku phushiwa va ya mudendeni. Ku ta rhanga vona va nga huma na swimbi na swikun'wani wa minwala yo leha onge i kuku wa machoni. PhiLAni hi mina ni pfumela leswaku ku hava munhu na un'we loyi a nga tsakaka ku va a naveleriwa rifu. Mi ta swi vona leswaku Gaza a yi na ku rhula na n'wamafenya Chavi CMC na yena u fike a naveleriwa mahungu yo fana na malama laha ku nga fika ku tsariwa hi mutirhisi wa xiyenge xa mabulu xa Facebook loyi a tivekaka hi vito ra PhiLAni 2 a fika ku hambi a ku lo famba CMC hayi AKA. Leswi i matikhomelo yo biha a hi nge swi hlohloteli eka ku tirhisa swiyenge swa mabulu hi ku hambanahambana ka swona. Ku hava na munhu na un'we loyi a nga tsakaka kumbe xana a tsakelaka ku va a naveleriwa leswo biha. Leswi hi lata avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.